Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Lero ndinena chilungamo chokha posatira zimene zachitika zulo ku BICC pamene chipani cha DPP chimakapereka mapepala ake mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Peter Mutharika. Ndipo ichi ndikunenachi ndi chilungamo chimene chikuchokeranso kwa Malawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Ndipo kwa anthu amene amakonda chilungamo komanso kukonda dziko lawo, ndi amene ati akondwe nayo kwambiri audio imeneyi. Koma kwa amene amangoyimbira m'manja zina zilizonse ndipo samafuna kuyima pa chilungamo, lero kuti ndiye nditukwanidwa, lero ndiye ndinyozedwa, lero ndichulidwa mayina, komano ine ndilibe nazo ntchito chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ine ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi, mopanda kuyang'ana nkhope. Paja ine sindimaonadi kuti khaya kwathu ndi kumulanje, kumenenso kuli kwawo kwa DPP khaya kutcholo, ine ndimangoswa kuswa. Zili ndi inu chilungamocho chikunyaseni, zili ndi inu muchitenge, zili ndi inu musachitenge. Koma ineyo chimene ndikunenachi ndi chilungamo chache. Ndipo chilungamo choti chiyambe chonchi kunena kuti dziko lino ndilotembereredwa ndipo ndi Satana anayenda wapansi. Chifukwa anthu ambiri ndi okhumudwa sanayembekezere kumene kuti Peter Mutharika angaphonye penalty imene ayiphonyera muja. Ndipo anthu ambiri ndi ozizidwa. Andi izizi tinene chilungamo chache ngakhale ulo ainyanke amu DPP mo akuziwa kunena kuti apa ndiye tambwita. Chifukwa Amalawi sanayembekezere zimene zijazo poganizira mavuto ochuluka amene Amalawi akukumana nawo. Ankayembekezera kunena kuti zulo lija tiona DPP akupanga mgwirizano ndi ya UTM. Koma sindikudziwa kuti kapena MCP wa akusambirani mankhwala, akupitirani kudambwe, kapena iwo andi asataniki. Chifukwa zimene zachitika zija, that's not normal. And munayenera kuti muzifunse anthu inu, malidala inu, kodi zipani zanuzi mukamazipanga mmafuna mukamuyimirire ndani? Chifukwa ngati ali ya Malawi ndiye pamene pajapo palibe chimene chachitika. Ukamamvesera nkatimo zikumveka kuti anthu akhala akukambirana usiku wonse wazana pakana kucha kwa zulo m'mathukuloku, matebulo kumamenya nkati, a UTM kumakula mtima, a DPP kumakula mtima, kumanena kuti sangagwirire ntchito limodzi. Ena ukamamvesera kumanena kuti ayi a UTM kabambe atamafuna upresident ndiye a DPP akana. Ukamamvesera mbali ina ukumamva kunena kuti a UTM anazichepesa kunena kuti ife chabwino mutipase second position, vice president, tigwira nanu ntchito. Ndiye uko kumamveka nkhani ina kunena kuti a DPP amanena kuti ati anthu onse angobwera azagwire nawo ntchito limodzi, vice president amusankhe wawo waiwowo, koma ena wangobwera. Ndiye ndikumanena kuti jamani, olotu ukwati umene, olo chinkhozo chimene sichikhomedwa popanda akuchimuna kapena akuchikazi. Kodi inu mgwirizano ndi mgwirizano, anthu angangobwera kuzalowa mu mgwirizano kena kumukawuze kuti iweyo kabambe uzakhale ujeni minister wa finance, komanso tizakupasani maministry 8. Kodi tu president ndi amene amasankha maminister, nanga mutamusankha kabambe kukhala minister ndi kukhalapo 2 hours ndi kumuchosa, akadandaula kwa ndani? Izi ndizokhumudwisa zimene mwapanga inu ku Malawi kunoko. Chifukwa mmene akuonekera president wathu ujayo kapena president wanu ujayo chilungamo chake, kodi kampeni ayikwanisa? Anayenera munthu wina wamphamvu kuti azithamanga mmene alili kabambe muja. Pamene pajapo usi umene timaudikira ku Italy, ku Rome, oti utuluke timaudikira usi uja wa blue komanso wa red. Koma apapa mwambwita, Amalawi akhumudwa kwambiri ndi inu atsogoleri a zipani kunena kuti simukupanga za iwo koma mukupanga za m'mimba mwanu, za ananu ndi akazi anu. Zimene zachitika zija ndizokhumudwisa kwambiri.
kwambiri, koma aliko ena manjanjawidi amene akukuyimbirani m'manja ndikumanena kuti your excellency you have done a good thing, this is very very fantastic, this is very very beautiful. Atokunamizani. Kuli anthu oyipa kwambiri amene samafuna kunena chilungamo, ndipo zikanakhala kuti zimatheka kufuta mmene munthu umapangira alabala kufuta chinthu chimene walakwisa, mukanafuta running mate yotu ndikubwereranso ku drawing board ndikuona kuti kodi chalakwika ndi chani. Koma ndifuna ndikuwuzeni abale anga DPP komanso inu a UTM, mwalakwira Amalawi kwambiri, ndipo Amalawi akudandaula chifukwa zimene zachitika zija si zimene akaziyembekezera. Ndipo ziko linolo sindikudziwa kuti kamene anatilozayo ndi ndani. Inu zoona atsogoleri mwalephera kukhala pansi pamodzi for the sake of Amalawi. Ndipo tiyathokoze awawa a Ford, tiyathokoze amwene Fumbu, komanso tikupempheni inu ena amene muli kunja uko, chonde tabwerani pamodzi mukhale pansi. Izi zachitika zini mistake ya daladala, koma ikonza kukonzedwa anthu inu mutakhala pansi ya opposition nonse ndikugwirira ntchito limodzi. Komanso inu a Northern Block zimene mwapanga zija ndi zabwino, koma inuyo a DPP mwalakwisa kwambiri. Anthu samapanga chocho ya ziko osalipanga choncho. Kodi fiye yanu makamaka ndi chani fiye yanu inu a DPP? Ndakudandaulani kwambiri. Ndipo Amalawi pena paliponse ngakhale chigawo chapakati chimene amayimba mafoni kudandaula chifukwa anthu ankayembekezera kuti mupanga mgwirizano ndi UTM. Ngati akabambe zikuchukazo ndizoona kuti iniyo mwakana, Mulungu akuyendereni. Komanso akulu akumene koko ku DPP ngati zikuchukazo ndizoona kuti iniyo maitana anzanu pa tebulo ndicho linga kuti mzangu apasa ma position ena ndi ena, position number 2 simukuwafuna kuapasa, ndiye tikoza kunena so kuti zijanka nena atuperezi ya ndizoona. Mukuzikonda kwambiri, mukuzitenga inuyo ngati kapena ziko lindiranu kapena chipani chanu ndi chili madolo, pamene paja kuukuzani chilungamo chopanda chigamba mwambwita penate, mwaulusa penate. Ndipo zijanina nena 3 months ago ziya ndiye kuti ndizoona. 3 months ago Amalawi mukumbukire nnakuwuzani kuti ma alliance wasatheka bwinobwino chifukwa mkati mwa zipani mu alipo ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ndicho linga kuti azikana ma alliance. Ena wali ni milandu anaopsezedwa kuti mukangolola tu kuti mukhale pa alliance tizakumangani. So ku DPP aliko amene alandira ndalama, chilungamo chimene chocho muchiziwe ya bwana, chifukwa tu vuto tu si president yotuyo, vuto ndi anthu omuzungulira. Ndiye tubola sodo abale akana kumutenga Gangata yemweyo tu akanenedwa chifukwa che Gangata yotu ndiye ali ndi anthutu. Ndiye bola so akana mutenga Bright Saka yotu. Ndiye ichi chilungamo chake chonena kuti aliko manjanjawidi ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ankati komanso akunja including anthu opemphera amene amapita naimba mafoni kwa ma president wauza kuti osalola tuya, musatenge tu munthu ina tuya, imfa ikhoza kutipeza. Alikonso ku UTM kuena amene alandira ndalama kuwauza kuti chonde musapange tu zimene zozo, osapanga mgwirizano ndi DPP. Aliko ku UTM komanso ku Ford aliko amene alandira ndalama, ndipo sinkhani yofusana. Anthu ife takati kumafuza kuti kodi chezingani ali kuti, chezingani akusowa tu chezingani. Alikonso kumene ku Ford amene alandira ndalama, ndipo ambiri inu musandifuse nokha amene maasala mukwadziwa kuti kwa Ford ku aliko mkulu wina so alandira ndalama amene ata amuuza kuti azikana za mgwirizano. Kodi tuziko lino ndiloopsa, ziko lino anthu amakonda makobiri koopsa, makobiri kusiyana miyoyo ya anthu mmene akuvutikira Amalawi kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa kota kuti unchinji kunja kukuli njala, mankhwala muzipatala mulibe, ana kulephera
kulephera sukulu fetereza nduyo anadula ziko ndili dula china chilichonse chakwera kumangozuza anthu koma ngati ali mankhwala ngati uli usataniki ayi tikuthokozeni inu amene mwaasambira a opposition mwaasambira mankhwala amphamvu kwambiri ndipo mwinaso pano tinati tifunse kuti kodi inu a UTM ndiye mupita ni ndani kapena mumunyengerera atupere mukhale pamodzi mupangane popeza ndi inu anyamata nokhanokha mumvaso kumene kumawa lino atupere lero lino apita yekha mawa linonso a UTM apita okha simukugwirizana ziko likasi sindikumvesa kuti makamaka mmafuna chani chifukwa apapa mmene zavutiramo ndiye kuti atupere ndi kabambe akanenda limodzi koma aisa apanga sotu zimenezi naye atupere wayenda yekha nawonso akabambe wayenda okha ndiye tukuli running mate running tiona running mate kuchokera lero pakana mawa umazifunsa kuti abale kodi inu mwati uyu ndi ndani wina akapusa sakafika nawo uko chifukwa akhata amangidwa anthu awa ndoyipa ena ano anakucherachera ni milandu ya daladala nicholinga kuti maloto anu ofuna kutukula ziko lino asachitike ndi mmene tuzilili koma Malawi ndi okhumudwa kwambiri ndipo musanamizidwe ena ano mmafuna kumamuuza munthu zonama nanga si andaleso amafuna kuuzidwa zonama koma ambuye kumene muliko ngati audio ingakupezeni inuyo PM komanso chechi aponda komanso chemphepo ndi akuluakulu anzanu muuzane kunena kuti pamene pajapo tamisa penalty ndipo Amalawi ndi okhumudwa ena akufuna atazikulimbisani ndima kumakuuzani kuti bwana iyi anthu akukukondwererani ati mwachita bwino kwambiri imene jani mistake yayikulu imene sinayenere kuchitika kwa inu. Bon Kalindo the DC mwana wuwopya kumbiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.